Greenland is back. Aluu meeqqat. Ullumi marlunngorneq januaarip qaammataa. Taava ukiumi tassa ukiumut qaammatit 12-uupput. 12. Ullumikkullu januaarimi tassa qaammat siullersaat taamatut ateqarpoq januaari. Juullikkunni Sisimiuniikkama taava ukiutoqqami meeqqat eqqartut malinnaaffigilaarakkit taakkua isiginnaarfigilaassavagut. Takuinnariartigit. Aluukkulu iseritsi. Ukiorsuaq naaleqaaq. Isertukuluitsi. Ukiutoqqami pilluaq. Ukiutoqqami pilluaq. Ukiutoqqami pilluaq. Ukiutoqqami pilluaq. Isertukuluunniaritsi. Tamassa. Ukiorsuaq naalermat ukiup sukujuutai sammissavagut. Aaqqakkului nissimaajaqqallu sinneri ilaallutik. Ukkorsi. Tassa ila ukiup naalermat ukiup 2002 pikujuutai taava nerillu siullu. Tamalullu siullu. Ila. Sunaannitorlusi, aani Pipaluk juullilermat sanaavi. Ilanngullugu iligakkit nuannerpallaaqimmata. Asasaarakkulu. Ila, inequnangaarassi. Aviaruna. Aana Miina. Miina. Aana Miina. Ila nuanningaarassi. Nuan. Taakku. Qujanarujussuaq iserassi. Ukiumut nutaamut iserluassimaarisinnguit ila. Unnugu qummoqortulerussi mianersortunnguuniarisi. Qujanarlu ukiumut qaangiuttut. Ilaquttasilu inuulluaqqutikutsoorlugu pilluaqqutikkisi. Bye. Takuss. Takuss, ingerlalluarisi. Naami aallaasippoq. Igiffigaatsigit. Hallo. Igittukkuluit. Eqqaamiunga erngutannguit asasakka igittut. Sanaakkassi, tunioqqassavassi. Aa. Ila, suu. Aajuku pisassi sanaakkassi, niviarsiaqqat ullunut tunisarpaat. Ila, niviarsiaqqat aamma aana ullunut tunisarpaat. Aa, ullu. Ja, aamma aana tunuani. Aa, ullu. Qujan. Ilissilu. Taava niviarsiaqqat pissapput ulumi. Qujan. Ulut. Iisi arnaavasik ulunik pissarsissaasi ilaa. Qujan. Qanortoruna aamma aappaagu ilaa ajorata aamma taamaalioqqigisa. Ilaa. Nuanneqateqanngillat, pulaartunnguagut. Immaqa aamma ilissi eqqarsimassaasi. Nuannertorusuuvoq taamatut eqqarluni ukiup naanera nalliuttorsiutigilaarlugu inuit nalunngisat alakkalaarlugit. Taava meeqqat eqqaraangamik soorlu uagut meeraagallaratta assigiinngitsorpassuarnik tunisittarpugut. Ilai boolunik tunisisut, ilai boolut ulunngortillugit niviarsiaqqanut, pujortaasiorlutik boolunik nukappiaqqanut, paarnarsuarnik milluartagaliorlutik, ilai kakkissarfeeqqanik tunisisut, ilai sorpassuarnik. Imaallaammi tassa januaarimi aamma peqartarpugut sukujuppassuarnik mamakujuttunik. Tulliani takusassarput tassa Sisimiuni suli meeqqat fritidshjemimi orpiliaramik takutitsipput aamma qitillutik. Tassa sungiusavataarsimapput taakkua meeqqat takutitsiniarlutik qitillutik. Taakkulu takulaariartigit. Nuannaartunaassusii taakkua niviarsiaqqat nukappiaqqallu qitittut pikkoreqaat. Immaqa aamma ilissi qitinnik nuannarisarparsi arlaannik takusaqarsimagangassi qitillusi misilittarparsi. Taava tulliani takusassarput tassa Saali oqaluttuartoq. Saalip oqaluttuarivaa ullumikkut niviarsiaraq sumi tamani eqqaamasalik. Taanna tassa inuppassuinngooq tamarmik puigorsimavaat suna tamaat puigorlugu ullormut susarnerlutik puigorlugu. Taava salloqittalaanngualaarlugit inersimasut eqqaaseqqippai susarnerlutik. Tassa imaappoq qanorluunniit mikitigigaluaraanni aamma silassorissuusarput pikkorillutillu mikisunnguit allaat. Niviarsiaraq sunik tamanik eqqaamasalik. Uani oqaluttuami inuppassuit peqataapput, soorlu naatitaarniat, ruujorilerisut, arnat pualasuut allakkanillu aatsisartut. Aamma peqataapput qimmit, timmiaaqqat qitsuppaaluillu. Uumap oqaluttuap aallarteqqaarnerani ajortoqanngivippoq. Niviarsiaraq niviarsiaraavoq ilaqutalik illoqarfimminni angerlarsimaffimminiittoq, ilaqutariippassuit allat sanileralugit. Aqqusinermik biilerpassuaqarpoq, bussit ilaasoqaqaat, inuinnaat aqqutaanni angutit qingartoorsuit takussaapput, sunalu tamarmi pissusissamisooq. Ullaat tamaasa inuit iteriariarlutik meeqqatik itersartarpaat atalersorlugit isigigassartortillugillu. Meeqqammi meeqqeriviliartariaqarput inersimasut suliartupallanniassammata. Meeqqat meeqqerivinnut tunniutipallarujarlugit. Illoqarfinnimi tamani taamaappoq tamannalu ajorusuutigisariaqanngilaq. Ullut tamarmik tamanut taamatut ingerlasarput aamma niviarsiaqqamut. Inuit biilerlutik meeqqeriviliaassisarput angerlaassisarlutillu. Meeqqat skuutik qilerniaraat angajoqqaavisa naveertarpaat utaqqikatallutik. Tuaviunngikkuni pisiniarfiit matussammata. Pisinianngikkunimmi suna unnukkorsiutigissagamikku. Tassa ulloq taama ingerlasarpoq taamaattuaannarpormi. Taavali ullaat ilaanni. Tassami illoqarfinni ullaat allat taama assigigaluarpai kisiannili allaanerussuteqarluinnarpoq. Ullaaq manna inuit suna tamaat puigorsimavaat. Iteraluarput innangaannarlutilli. De kunne ikke huske, hvad det var, de plejede at gøre om morgenen. De stod ikke op for at vække deres børn. Makitinngillat meeqqat itersarniarlugit issiigassartartinniarlugilluunniit makiinnarpulli sussanertik nalugamikku. Ullaap ilarsua iniminniikkalakkamik aqqusinermut aniinnarput. Imaanngitsoq tuaviinnaq biilerlutik suliartorniarlutik, naamerluinnaq, tassaliuna nalungaaramikku iniminni sulerissanerlutik. Inuit tamarmik iluamik atalersorsimanatik illoqarfimmi angalaarput, suna tamaat puigorsimagunarlugu. Inuit ilaat singusaannaapput ilaallu ilupaquteqaratik. Tamarmimmi ileqqutik puigorsimagunarpaat. Silagissorsuummallu kinaluunniit eqqumigineqarnerminik oqanngilaq. Susarpugummaanna? Arlaatigut susaraluarpugumma? Meeqqat itersartarpagut? Biilimmi susarpagut? Kikkut tamarmik imminnut taamatut aperisaqattaarput singusaannaallutik. Tassami suli taamaaliortuarsimassagaluarput niviarsiaraq takkussimanngikkaluarpat. Niviarsiarannguarli allatut oqariataarpoq. Uanga tamaasa eqqaamavakka. Kaa ilumut. Ila qujanassusia qaaniaritsi. Niviarsiaqqannguaq tamaasa eqqaamavai. Siullermik naammatsivilluta sineqqaartarpugut. Taava iteraangatta oqorutinik eqqissivilluta ilorrisimaaqqaartarluta. Tassa taamaassimassooq inuit oqalukkut. Tassa taamaappoq, iterluarnarnerpaajugunarpoq. Taava ullaakkorsiortarpugut, niviarsiaq oqarpoq. Poolutorlutalu kissalaartunik punnilerlugit mamalaalerlugillu. Soorunami. Aatsaat tassa. Aqqusinermukartarpugut maanna. Biilimmi. Aap, niviarsiaq oqarpoq. Ilumut aqqusinermukaasarpugut biilillu qaavinnut ingeriarluta saartituuttarluta. Seqinnissaajutigalutalu ulloq tamaat mamakuttoruusaajutigaluta pinnguartarluta. Suu, ilumut upperilluarsinnaavatsigit taamaassimassaaq. Taava niviarsiaqqap suut tamaasa eqqaamasani oqaluttuarai. Neriniartarfeeqqanut pølsinik aappalaartunik pølsitoriartortarnerminnik, unnukkut biiliilerterinik pinnguartarnerminnik, qanorlu sivisutigisumik makitisinnaasarlutik. Iikkami tussinik allattuisinnaallutik mamartukiittorsinnaallutillu. Tassa tamakkorpassuit niviarsiaqqap eqqaamavai, tamakkualu inersimasut upperaat, tassami meeraalluni nuannerunaqimmata. Soorlu siniffimmi pississaarnerit iikkamilu tussunik allattuinerit ilaalu ilanngullugit. Ila qujanarujussuaq tamakku tamaasa eqqaamasinnaagakkit, qanormi iliorsimassagaluarnerpugut. Ilumut qanoq iliorsimassagaluarnerpisi, niviarsiaq oqarpoq. Tamatuma kingorna illoqarfimmi suna tamarmi allanngorpoq, inuit piumasaannarminnik atisalersorlutik angallattarput. Usi aamma ilanngunniarlugu neriorsuutigisimasara. Qimmit qitsuillu aamma taakkua piumasaannavimminnik pinnguartarput sumilluunniit eqqaamasaqanngilluinnarlutik. Allaaneruvorli timmiaqqanut, timmiaqqammi taakku eqqaamallaqqissupilussuupput. Ikkunnulluunniilli oqarnianngillat, tassami pitsaanerutippaat nalunngisatik tamaasa namminneq pigiinnarunikkit. Isigilluarneqarsimagaluarunilli takuneqarsimassagaluarpoq qitutsiliivissut pingaartumik takugaangamikkit inuit tiimut kissassimaarutit nasaralugit angallattut. Tassanngalu ilinniarneqarsinnaavoq uumasut mikisunnguugaluilluunniit immaqa sianiitsuusoriniarlugit sianiitsuunngivittartut. Saalip oqaluttuai nuannerluinnarput. Ullumikkullu tamaanga killikkallarpugut, kingullermik oqarpunga Nuka ilaanngitsoq. Kisianni tassa Nuka ulapittorujussuugami imaattoq suliassaminik piareersaagami februarimi takkuteqqikkumaarpoq. Meeqqat tamassi ajunnginniarisi. Bye.